record. Ikhona intombi yami elisuka yasendosi. Sangidanami. Ndithanda sikhona nawe ngicela uThixo. Manje before ndibonisa. It's indeed a special day. I wish bangcwele umuntu athende namhlanje alumagisho lisuku. This day is gonna change your life altogether. Let me pray. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I come before your holy throne. I bow, my dear Father. You are the Lord, my God. There is no other God whom I trust except you. Tata. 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 Tata wa. Tata Thixo wenyama negazi. Wandishiya kuwe. Uba ngaba Thixo ndingalahlwa nguwe. Mna Mcobani Patrick Madikiza andinabomi. Uyimpilo kum. Uyimpilo yam. Uligwiba, ulithemba, ulihlathi lam lokusimela. Abantu bakho Thixo mabangevi ukuthetha umuntu. Hleza umuntu Thixo athethe kumuntu. Nangu Thixo umzimba umuntu. Simba Thixo umuntu umzimba odinwayo. Ndiyanikela Thixo on the 23rd of May 2025. Use my body, Lord, like never before for your glory. In the name of Jesus. Amen. Angcwele singahlala phansi. Sesikhona ku live. Okay, ntombi amoto sonke bala light ikwazi kusona kancinci. Bese bala light ikwazi ukuvela. Ngicela i-mic bangcwele kuthiwa ithanga lihlanzela abangenamabhodo. Kuthiwa ithanga lihlanzela abangenamabhodo. Olusuku nawuzanele ukhumbule kuqala kwento entsha namhlanje. Namhlanje uqala kwento entsha in full operation. Ndibulela ngoko.
ndiphuma e-Assemblies of God ngenxa yokulithanda ibandla lam lase-Assemblies of God. Ndake ndakhabalaza uThixo xa ethi ixesha lam ngoku e-Assemblies of God liphelile, ufuna ukundithuma. Ngangendlela abangcwele endandiyithanda ngayo inkonzo yasekhaya endisayithanda even today. Ndaba nestatement endasibhalayo soloyiko. Ndisoyika ukuba in case ndibetheke sendikwazi ukubuya bandamkele njengomntwana wabo. Esi statement sithi, I do not want to resign as a full member of the Assemblies of God, but with due respect, allow me to go and pursue the work of God that Reverend Nicholas Hepworth Bekinkosi Bengu started. It's only this year, few weeks ago, apho Thixo athethe umveleki wathi mna ndandicinga uba esa statement siphuma kum, nguye owandenza ndanexhala lokubetheka endleleni ukuze ndibhale that statement. Uthi uThixo, the reason when ndibhalisa esa statement wayifuna ugogo, the anointing of God elikuThixo ndibekwe isandla ndikhululwe with that sentence. When I come into my mind, ndihlaziya this statement. Unokuthi xa uphuma apha ePresbyterian uthi xa ubhala, I do not want to resign as a full member of Christ's body in Unity Church, but with due respect, allow me to go and pursue the work of God that the Lord revealed unto uTata Matikisa. Then lo letter ifike kum or kwi-Senate yebandla, the authorities zisikelele. Ithi lo letter yonke into uMatikisa ebeyiyo uyifumana futhi uyifumana ngobunjalo bayo, because isikelelwe ngesandla sikaMatikisa. When umfundisi uFaye ngoLwesithathu ngemini yamadoda, they had a meeting njengamadoda ngoLwesithathu assembly. Then I waited till they finished a meeting. Ndaphatha ndakulebaleka because the church is very busy madoda. Xa bezophuma ndiphakame andibone umfundisi athi mntanam uxolo siphalisa kulibala. Amadoda kuthiwe uTata uFaye from his mouth, uma ngaba lo mfana asingemkhulule lento ekulo mntwana abamaziyo umfundisi uBhengu yilaa nto kaBhengu angasibetha uThixo ukuba umuntu onje asingemkhulule. Kwatshelwa uTata uSiko engubishop, ndamiswa phambi kwamadoda, wandibeka isandla, ndariliswa. From that day uthi uThixo ke sisesizathu sokuba athi mandiqhube uAfrika back to God. Ndiphuma emngcwabeni an hour before ndiyopreacha
ilizwi lithi mandibhale ndiba mna lo myalezo ndiza kushumela ngawo ndonyuke enkongeni athi ukwingcwele ayingwalapha andikawazi bangowaphi ndibhale kanje kaloku into yanamhlanje kubhalwe kanje sakha isizwe ngo-Afrika back to God sakha ibandla ngo-Afrika back to God u-Afrika back to God uphethe izinto ezi-2 ukwakhiwa kwesizwe ukwakhiwa kwebandla not a denomination ukwakhiwa komzimba kaKristu. On the way from the funeral kulobaleni mfundisi baleni kufona lo mntwana elila bendinabantu emotweni talo sizima noma basemqandule ebendikholiswe nguye talo sizima kufona lo mntwana uthi ayigqiba ukuthetha wathi ukuthola ngathi mntanami uyalazi na ibandla kandimadoza likhokhela ubaliphi wathi uyalazi ngathi mntanami can you come and share this to the church even if ithetha ngami lento akunto yami le ndizothi namhlanje bangcwele ndibize abefundisi from various denominations balapho gqirha tabe mathetho nenkosikazi yakhe khawuthi nje isandla xa nenkosikazi wakho mamfundisi shaya isandla bangcwele nabanye bangcwele engingaba andibaboni hayi ngwalapha lo mhloshazana pha emva wazala simbeke ngwale branch yethu phakama nyama bakubona ngwale branch yethu lo esala simbeke mshayisana nabanye ngicela ke mntanami uphole nje uwenze njengomuntu noko wasekhaya umzekula lo siqeqeshiwe xa sithethe losukhuphina kanjani yiyo nesike naxhala hlazo xa uthatha umzembula ummesa phambi kwabantu be it umntwana owesikolo umuntu omtsha kwigumbi lotata kwigumbi lomama i-Assemblies of God ndiyayipasisa iyamzinzisa umuntu awube nexhala xa kuzomuntu phambi kwebandla ophumezela because ukuthetha phambi kwabantu kuyadishwa iyazi bangcwele habe kubuhlungu uthi sowuhambe kakhulu kanti uzihamba nabantu abangakwazi ukuthetha umuntu abantu belindile uba uzawuthini emele ibandla atsho ukukhupha ipoison mntanami ndiyazi uba uqeqeshiwe khuphe kamnandi laa nto ngoba uthubethele ngaloku wena over to you. Thank you so much, Tata. Andimazi ke umntwana lo sasenefoni uyandazi yena because ndingutata kumntwana befike mntana. Thank you so much, Tata. Asibendibonisa befundisa nomfundisi omama. Uba kanti nami yaphakamisa sibukelwe naseBloemfontein. Omama, otata, ulutsha isengesikolo ngelihle igama lenkosi yethu Kristu. Amen. Amen. Ngizozama andinayo ngevoice. Kodwa ngizozama ukuthi ndikhwaze. Yes. Nge-weekend engihleli endlini so ngexesha lami lokuthi ngiyothandaza bese ke ndiyangena kwi-closet yami. Andibambe manje ndifuna ivakale ke. Bese ke ndiyangena kwi-closet yami I think ibe-prawosh ka-6. So xa ndingena usually ndenza i-prayer of purification before ndithandaze. I pray that Lord please help me purify my heart. Ngamanye amazwi bangcwele akathandaze engayenzanga inkonzo yenhlambuluko. Akaziva ethandaza umntana wami engaqalanga wazihlambulula kuqala njengomuntu ongumoni njengamnawe. Mase ke ndigqiba bese ke ngiqala ndiyathandaza. Ndithi xa ngithandaza kube nento in my heart ehleli kakhulu kuthiwa Monday you have to start fasting and I was like Lord eyantoni ndithandaza ngantoni on Monday
bese kuNkulunkulu athula ndiqhubeleke ngithandaze athele prayer watch ka9 ka12 ka3 akaniki ukuthi fasting yeyantoni on Monday. Sunday ndibheke enkonzweni, ndibuye enkonzweni ndiphinde ndithandaze athi on Monday ndikufuna ungene kwi-fasting, no water no nothing up until kube 2-3. Ndingene fasting ndithi ngoba Lord wena you know but I don't know, then wena you know why yantoni le fasting. Ndingene Monday I attend all prayer watches the whole night. I am weeping before the Lord. I am weeping before the Lord that Lord please show me your heart. Show me your heart, oh God. Take my heart. Ukuzundibonise yakho inhliziyo yintoni kanye ukuthi mandingenele fasting. Qhubeleke fasting yami. uNkulunkulu, I know my Father kasengazophendula. Kolosine ndingene ndi-attend prayer watch ka3. And attend la prayer watch ka3 ndithandaze. Anike incwadi kaEzekiel chapter 3. Ndiqhubeleke ndithandaze. Maseke ndithandaze ndivele apha kwi-altar yam ndifike lobuthongo ndilale. Xa ndilele kube ngathi ndiyaphuma apha emzimbeni wam. Xa ndiphuma ilakushana manda lekosaya ikhathoni mahasina ndiphume hakuku ndifike kule ndawo ndikuyo. There was a voice enkulu ekwazi igama likatata. Then ndimamele iphinde le voice iphinde ikwazi futhi. Then xa ndiqwalasela kukho umlilo omkhulu ingathi lilahle. Then xa ndiphinda ndijonga utata ulapha phakathi kwelahle lalomlilo. Utata ke umadikiza. Ulapha phakathi kwelahle lomlilo. Xa ndiphinda ndijonga iphinde itsho le voice imkhwaze abese uya worshipa apha kulomlilo. Ahlabelele apha kulomlilo bese ke la voice iyanqamuka kuvakala ivoice yakhe. Then njengoba ke ngondike andikwazi nothini apha phezu kwebhedi, andikwazi nomuva. Ndiziva uba ndibuye but andikwazi ukumuva, andikwazi ukuphakama, andikwazi kwakuthini xa asele ndilapha kwi-altar yam. Noba xa sendifika kwezinye prayer watches ndazi-attend ndilele apha, but there's nothing endizoyenza ngoba because andikwazi ukuphakama. Kuvuke kube namhlanje kuseni. It was so heavy today. Ndiphakame ku-altar yam ndiphume ngo-9 ngoba mandenze into zalapha endlini. Then ngo-12 ndiyabuyela back because I just wanna know yintoni le ubawo ayifuna ukuyithetha bese ke ndiyayiva. I weep before the Lord. Ndakhala. Waphinda wabuyisa the same scripture. Wathi Ezekiel chapter 3. Mfundo Ezekiel chapter 3, I was weeping. Bese ke waphinda uNkulunkulu wabiza igama likatata. Utata ke manje umadikiza. Walibiza futhi ulibize kathathu. Ndathi Lord thetha ndimamele. I am listening, my Father. Thetha mamele. Uyawaveza amabandla. Uyawaveza the-assemblies of God. Waveza i-faith. Waveza i-African gospel. Bese ke waveza i-Christ body. That Lord speak. Uthe uNkulunkulu xa ke thetha bamphoxile. Ebebathembile baphoxa. Kodwa ngokufuna ubuyisela
ubuyisela back. Abenzanga ngalendlela befuna benze ngayo. Wabese esithi uyambeka utata to bring back that Africa back to God. Wathi ndiyaphinda futhi ndithi utata wakho ndiyamnika uAfrica back to God. Ngoba ndifuna ubuyisela amandla wami. Mama Thenja kusibambile zothenga. Uthe xa ke thetha wathi there are people abazoza ngoba lento akafuni iphele. Xa befika kuye yena uzawubanika lentwanayo ukuze ingaphelele ezandleni zakhe. Lamlilo ubeke kuye. Lamlilo ubeke kuye ngulomlilo zotha abantu xa befika abanike wona kubuyiseleke isidima sakhe. Uthi uNkulunkulu xa ethetha uthi ndizovusa abalindi abazobubusuku nemini bebubula ngaye ngoba ndikaqali ndiyaqala ke kodwa ngoku ndizokwenza ngaye. Thank you, Jesus. Ophakeme kakhulu uNkulunkulu, wena owayekhona umhlaba ungekabikho, wena ophakeme uNkulunkulu wethu namandla, wena wadala amazulu nomhlaba, wena wadala induli nentaba, uNkulunkulu wethu othembakeleyo. Baba siyabonga nasebusuku somandla, Thixo wethu omhle kangaka. Baba esisithilelo esiwa kule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba siyabonga Thixo wethu onamandla, kwexesha lokugqibela esikulo uNkulunkulu wena uyajila Thixo wethu onamandla. Baba ebusuku boyintwele besingazi Thixo wethu onamandla, kodwa lento ithina kule ndawo uthini ifihlelo Thixo wethu onamandla ukuthi umkhonzi wakho umgqome Thixo wethu onamandla. Baba nathi siyavuma uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi amazulu amnyunile samandla ukuthi abuyisele izinto ngendawo yazo ukuthi Afrika back to God. Thixo wethu onamandla, Baba wethu oyintwele, uNkulunkulu wethu onamandla, nasebusuku nenkosi izulu liyangqina Thixo wethu onamandla ukuthi icebo lakho akekho ozoma phambi kwakho. uNkulunkulu wethu onamandla, wena oyiqalile Thixo wethu onamandla uzayifeza bese.
uNkulunkulu wathana amandla nakumkhosi wakho uTata uPostile uMadikiza Nkosi namhlanje baba wathayibele uyamnyusela phasentla thina wathana amandla futhi igama lakho angekho lazijonge baba wathana amandla lento funa yethu izakwenzeka washona mahanga lento afuna yenzeka izakwenzeka thina wathana amandla baba wathayibele uNkulunkulu wethu nalugoma lwakho luphele uNkulunkulu wethu namandla baba wethu oyinkwele uNkulunkulu wethu namandla lenkambiso ephansi komkhosi wakho baba okamehlo mayibone amamandla thika wethu namandla Nkosi yami mayibone Nkosi ngegama likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu lixesha lakho lifikile baba wethu amandla ebusuku uNkulunkulu baba wethu oyinkwele lifikile Nkosi siyabonga ngufite ezikhulu kangaka uNkulunkulu wethu oyinkwele ngegama likaJesu. Thank you Jesus. Asihlale phansi bangcwele noba ke ndinayo into uthixo bethe mandiyithethe ndicela ukuprioritize kona bangcwele ndinomyalezo esaqhubeka ngawo le veki yonke kodwa namhlanje ndicela ukugxila umoya ingcwele mkhulu kunami lento noba ndinikwe nguThixo but umoya wami uthi mandiqale ngalento uThixo athi umkhonzazana wakhe mayifundwe ndawufunda la Ezekiel chapter 3 ndihlonipha umoya oyingcwele enenene mina bangcwele uThixo ubethe mandipreparishe ekuseni xa ndithandaza wathi manditishe the 10 attributes of God ukwenzela uba nihambe niyoprepare your hearts ndiyawuqala ngomso ngenxa yexesha ndiyafuna uba u9 besingasekho apha ngoba abantu andifune bangezi ngomso bathi le nkosi iphuma nathi uThixo ekuseni namhlanje before ndifumane leka moya ingcwele iba ngumoya ingcwele lo bethetha kum ekuseni but ndizohoya umoya ingcwele othethe ekugqibeleni ngomntwana ngo-Ezekiel chapter 3 uzawufundwa wonke ade futhi aphele wonke uchapter 3 andushiya no-is kuba siscripture esifunwa ngumoya oyingcwele ukwenzela uba ngomso sisazi uba uThixo uqhule waligangatha ngomso uThixo uthi mandifundise about 10 attributes of God. 10 attributes of God izinto ezenza uThixo abe uThixo izinto ezenza ubuthixo bakhe so that nomuntu ayothandaza ngento ayibhalileyo singabhala nje bangcwele so that tomorrow sibe ne-introduction right. These are 10 attributes of God izinto ezenza uThixo abe uThixo nobuthixo bakhe kungabikho umuntu onokuphazamisa eyokuqala 1 unguThixo ongozeliyo akozeli 2 akalali 3 ubona konke akukho nto angayiboniyo
nangona engabonakali, akabonakali, kodwa yena ubona konke. Third attribute of God. Fourth attribute of God. Unokwazi konke. Unokwazi konke. Wazi izinto zonke. The fifth attribute of God. Ukwindawo zonke ngamaxesha onke. Ukwindawo zonke ngamaxesha onke. Then ezizinhlanu akazisheri nomuntu. The first 5 attributes of God akazisheri namuntu. Akukho umuntu ashera naye these 5 attributes. Then from 6 to 10 uzishera nabakhe, uzishera nabafuna yena, uzishera nabahlala kuye, uzishera nabantu abamkhangela ngokuzila, abamkhangela ngokuthandaza. Nazi ke zona. The sixth attribute of God, uluthando. Ungathi unothando, ululo. God is love. Eyesiphethe, unguThixo woxolo. Unoxolo, unguThixo woxolo. The eighth attribute, unguThixo wobunye. UnguThixo wobunye. UnguThixo ongayithandiyo iyanhlukwano. UnguThixo ongafuni kwahlukwahlukwane. UnguThixo ofuna abantu bahlale beyimbumba yamanyama bekuye. The ninth attribute of God, unokulunga konke ulilungisa yedwa. Unokulunga konke ulilungisa yedwa, kodwa uyathanda basishere ubulungisa bakhe. Lastly, ungcwele. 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 Ungathi ungadli ukuze uzuveleto. I have been preaching about LPO. Bendixaxile uba kutheni LPO. Ndizama ukuyinyala kodwa kunzima uba ni-understand. Kodwa kule mvuselelo akekho umuntu ozophuma engalwazi uxolo lukaThixo nobunye bukaThixo. Not even one. Why ndisitsho uThixo xa ethi imessage lixesha layo namadevil worship awazuba sakwazi ukuyithintela, because le message LPU ibiliwa under the sea, ibiliwa under waters, ibiliwa underground, ibiliwe emkhathini, so that ndishumayele ningayiva. Kodwa ngoku umnikazi wezulu uyikhulule imessage ye love, peace
You know, you want to talk the way intend when it's because you are so special with this yoga team. But can it end in a band basemthatha? Leyaba leka ixesha lekana mathuba alo uphendulelo ngombuso lekona lekamalakho lekona. Don't worry, umyalezo kaThixo womlilo uphuma endlini. Don't worry, xa umyalezo kaThixo uphuma endlini. It's not about fancy churches. It's about the presence. Bangangesi because the festival is bangangesi because sishumayela kwindlu nje. Tingenwe emoye the first great outpouring of the Holy Spirit yenzeka in the continent of Asia and Middle East in Jerusalem. The first outpouring of the Holy Spirit yenzeka kwi early church. The first Pentecost yenzeke eJerusalem. Iphi yona is Middle East, iphi yona is Asia. Come closer. The second great outpouring of the Holy Spirit yenzeke in America, Azusa Street. The Azusa Street revival. Come closer. Prophetically, the third and last outpouring of the Holy Spirit before rapture is in Africa. The third and last great outpouring of the Holy Spirit before the rapture of the church is in Africa. Amandla kaMoyingcwele ehla ngamandla kwincwadi yeZelo chapter 2 ehlela eJerusalem ese-Middle East kwi-continent yase-Asia. Awesibini amandla ukuze omavi i-fake mission ibe kwelizinga lekuyo. Use-Azusa Street in America ukuze uJohn G. Lake kulomlilo wase-Azusa azise ivangeli eyenza i-fake mission yaliba nokuqala apha eSouth Africa elibambe this power of the Holy Spirit. U-Assemblies of God ulandele kamva
uJohn Gilleke ufikele eFaith Mission ezise ilahle lesibini, the second great outpouring of the Holy Spirit. Then in our generation, this time ilahle libekwe uThixo in the continent of Africa. Africa back to God. We are seeking. Africa back to God. We are seeking. We are seeking. We are bringing Africa back to God. And Africa will be saved. Makayilandele imessage nevision kaThixo awayiqala ngomkhonzi wakhe uTata uBhengu othandayo apha kuni from today, othandayo andinyanzelisi ngoku, it's your choice. Othandayo apha kuni makangene kule boat ka-Africa back to God. Ilahle likuye, ilahle lokuhlanganisa umzimba liku-Africa back to God. Umlilo ugqibela webandla uThixo ubeka ku-Africa back to God. Ndisayiqala nje le nto, ningake nithi uMadikiza usenza uTata uBhengu. Ndicela ukunilumkisa bazalwane, uThixo uyithetha plain into ethi mandilungise i-misconception yokucinga okokuba u-Africa back to God ngowase-Assemblies of God. It's a misconception. Irhabe izawushumayela ngoku u-Africa back to God. Iwisile izawushumayela ngoku u-Africa back to God. I-church izawushumayela ngoku u-Africa back to God. I-faith mission ngoku izawushumayela u-Africa back to God. I-African gospel ngoku izawushumayela u-Africa back to God. This is an instruction from God. Lonke bandla elifuna ilahle, lonke
sithi join forces sika-Afrika. Back to God. Kokugqibela ningake nilinge nihlukanise nebandla lami, ibandla lasekhaya, i-Assemblies of God, ningenwe ngumoya oza kuthi ndingumqhekeki. Nilumkele ukubethwa nguThixo. Ubaleke nathi ndiqhekeke e-Assemblies of God. Let me tell you, there are two types zomuntu ophuma ebandleni. Yothixo. Kukhona umuntu obaligatsha eliqhiliweyo nje. Xa i-definition mavi, i-definition uyishiya kakubi, uyigezele. Xa i-African gospel uphuma kuyo ugezile, maybe umithisile, wahlaliswa phansi because of your gift, yokuphilisa, ye-deliverance, ungafuni kuhlala uphume negift yakho. Ufana nantoni? Ne-branch ekhathishwe emthini ingaphumanga nencamo. Wonke umuntu ophuma ebandleni, ingakumbi kwi-Pentecostal churches ne-ministries ke, ephuma kuba engafuni udisiplinwa. Wonke umuntu onjalo ufana ne-branch ekhuzulwe emthini ayakhushwa nencamo. Ngexesha i-branch isaphuma emthini, isenencindi yalo mthi okomzuzwana. Ngexesha i-branch iqhiliwe emthini, isafana nomthi. Umthi if ugreen nayo i-green, if umthi unameva nayo i-branch inameva, kodwa ishorte nge-chlorophyll, ishorte nge-photosynthesis eyenzekayo emthini. Ingenzeki i-photosynthesis, liqale igqabi libune because liphume lingenancamo. Ngabashekho ke abo. Kodwa umntwana wasewisile okhutshwe nguThixo waphuma kakuhle. Umntwana wasefekinishini okhutshwe nguThixo eBaptist Church ekhutshwe nguThixo ufana nesithole. Njengoba umthi uyakhula ube nesithole ecakwayo, isithole sifana nomthi esiphuma kuwo. Xa uthe wasikha nencamo siba ngulo mthi but kwenye indawo. Niyaviwa ngabantu? Xa isithole usisuse kakuhle nencamo zaso, usithathe apha kulo mthi, siyoba ngulo mthi kwenye indawo. Ndimke lowo, ndi-Assemblies of God apha, ndimu-back to God apha, because ndingulo mthi ophume kakuhle waphuma nencamo, ndayoba ngulo mthi kule ndawo ndikuyo. Therefore never uthi umthi ungakhompyutha nesithole sawo. I-Assemblies of God umthi eliphuma kuwo. Mna ndisisithole, I can't compete isithole nomthi ophuma kuso. Ndivala indaba yokuthiwa ndiqhekekile, ndishimane i-back to God. Ayiyo yecawe yekaThixo, ivuliwe. Ifuna amandla kaThixo, ngena kumyalezo wanamhlanje. Phuma phezulu, Africa, back to God. Sawufuna abantu bale namhlanje only. Le ndawo athi ntombi yami uthe mayifunde, nami ngizoyifunda ukuthunywa kukaEzekiyeli chapter 3. Wathi ke uThixo, nyana womuntu kuhle okufumanayo,
kuyacaca ukuba asizokwazi ukuhamba noThixo kulo Africa back to God singaqala sadla lencwadi isongwayo the Bible. Wonke ofuna lo mlilo ka-Afrika back to God makabe iBible worm. If ikhona i-bookworm must be ne-Bible worms. Amafela eBhayibhelini. If akhona amafana Nkosi mawabekho amafana eBhayibhelini. Sivusa lo moya obusofile okuthandwa kweBhayibheli umlilo nako. Mamelani umlilo nako. Wonke umuntu ofuna umlilo makabuyele eBhayibhelini ndiqwele Africa back to God in a Bible way. Not just Africa back to God, but Africa back to God in a Bible way. Yidleni lencwadi esongwayo. Ndawuvula ke umlomo wami wandidlisa lo ncwadi isongwayo wathi kum, nyana womntu, dlisa isisu sakho uzalise umbilini wakho ngalo ncwadi isongwayo ndikunikayo. Cala wonke umuntu ngokholo abambe iBhayibheli ngokholo ngenayo ndiyaninika. Uthe uThixo nditishe ngokholo ndininika uku-understanda izwi leNkosi. Ndiyaninika umuntu odikwayo iBhayibheli, umuntu othi xa ifundozele ndininika umlilo oza kunenza nifunde iBhayibheli with revelation. What makes difference in the study of the word is the revelation. Ungayifundi iBhayibheli uyikreme uyimemorize unganaso isichilelo awunakufumana uba iBhayibheli ingumlilo. Umlilo weBhayibheli usesichilelweni not uyifundile. Amademoni abanamsebenzi nomuntu omemorize iBhayibheli engena revelation ngayo. Nasegwadana xa ungene eBhizolo wamkelwa ngayo iBhayibheli. Bonezwa xa ufika phaya bathakathini kunendoda enkulu phaya ngasemnyango. Xa uvula ibhayibheli yakho usendoda eGwadana. So don't take ngeBhayibheli manje efunde eGwadana. iBhayibheli kufuneka uzwe uyazi bayiqonda. Read, study the Bible with revelation. Umlilo ke lo. Thatha wakho. Thatha umlilo ngokho uthatha. Yidleni manje lencwadi, idlani lento, idlani lencwadi, idleni. Yidleni lencwadi. Yidleni lencwadi esongwayo. Kune-testimony ngokudla incwadi. Kunendoda ngapha eMpumalanga onye eLimpopo kuthiwa ingafundanga nto. Ithanda uThixo. Ingafundanga. Kodwa idlani lencwadi. Yangazi uba udliwa kanjani. Thatha amaphepha nanto yawahlafuna. Kuphi indlela uThixo wayiblessa ngayo ngowazilizwe. Because abayisinsiye abanye kodwa abanadlala. There's no time to waste. I do not want to waste even 1 second. This time is up. No more time. If we are strong and kumanadlala, woe unto you, ye unto me. Olthathi mntanami ngondishumelayo nako ifelile. Ixesha liphelile. Sesihamba kwi-reference optional time. Elethu liphelile ixesha. Lidlule kwasithi ngokulibazisa ngematerialism.
yabanencasa emlonyeni wami njengobusi. Wathi kumnyana womuntu, hamba uye kwindlu kaIsrayeli uthethe kubo ngamazwi ami, ngoba akuthunyelwa kubantu abathetho inzulu abalolwimi lonzima, uthunyelwa kwindlu kaIsrayeli. Okwangoku kum uIsrayeli nini maxhosa. Ezekiel wathunywa kwindlu yakokwabo amaIsrayeli. Okwangoku mna Gcobani phakathi kuMadikiza ndisathunywe kuni maxhosa. Nini amaIsrayeli kum? AyengamaIsrayeli bani Ezekiel, but amaxhosa kuIsrayeli wakhe endithunywa kuye qha. Ndisaye esizweni but ndisathunywe kuni maxhosa. Israyeli endithunywe kuye. Ngokuba akuthunyelwa kubantu abathetho inzulu abalolwimi lonzima, uthunyelwa kwindlu kaIsrayeli. Andikuthumeli kwizizwe ezininzi ezintetho inzulu, ezilwimi lonzima, ezimazwi ungawevayo. Ndikuthumela kuzo ezi zinokukuphulaphula zona. Ke indlu kaIsrayeli ayikuvuma ukukuphulaphula, ngokuba abavumi ukundiphulaphula nam, kuba yonke indlu kaIsrayeli ilukhuni ibuzi igogokile ngenhliziyo. Uba kuthethwa ngabantu abanje ngamaXhosa akuthi le verse mandifundele amaXhosa uba sinjalo. Ke indlu kaIsrayeli, ke indlu yamaXhosa ayikho ukuvuma ukuphulaphula, ngokuba abavuma ukundiphulaphula nam ndinguThixo. Kuba yonke indlu kaXhosa ilukhuni ibuzi igogokile ngenhliziyo. Ungacinga uba bahamba nawe kanti bathi lala gusha kuphele. If usha amaXhosa, amaXhosa can pretend. AmaXhosa ayakwazi ukupretend. Angagcwala iholo kanti only 2% ekulento. Xhosas can pretend I'm a Xhosa person. That's why mekolula uba ndiqhobose kune, because amabunzi ethu anjalo sigogokile ngenhliziyo. Asimamkele umuntu othunywe nguThixo wesontetho injengeyethu. Nokukhumsha isizulu, isisuthu azakuthanda amaXhosa. Yabona ndibenza lukhuni ubuso. Yabona ndibenza lukhuni ubuso bakho kwashengobuso babo. Ibuzi lakho libe lukhuni kwashengebuzi labo. Ebangcwele hlezi mna andiziboni uba ibuzi lam lenziwe lukhuni njengobuzi lamaXhosa. Usho iBhayibheli. But ikhona into ehamba nalento yokuzwa lukhuni kwamabuzi bethu. Khona into sizoyiva. Kwanjengebuzi labo ndilenza libe njengedayimani elikhulu ngaphezu kwegqwirha. Oh hayi, phezulu benjawathanda ngugqirha nami. Ngaphezu kwegqwitha. Ibuzi lakho uze ungaboyiki. Kupha mandifohle kunqoma Xhosa. Kupha mandifohle ndingane noma ningakhupha amehla kade wenkomo, kupha mandingane kuni no. Akusho iBhayibheli lo. Nizoyibeka apha nini? Kusho number wrong, nizoyibeka. Ndanobonasi nizoyibeka apha tata. Ngokuba okay, uze ungaboyiki, ungathuthuki umbilini phambi kwabo, ngokuba bayindlu enenka. AmaXhosa lawo wathi kubo, nyana womuntu, onke amazwi ami endiyakuwathetha kuwe wamkelele elizweni yakho, uweve ngendlela zakho, uhambe uye kubathinjwa konye nababantu bakowenu,
uthethe kubo uthi kubo itsho inkosi Yehova nokuba bathe eva noma bathe bala. Wandifuna umoya ndeva ngasemva kwami isandi sendudumo enkulu lesithi mabubonke uqaqawuli bukaYehova endaweni yabo. Kananjalo ndeva nesandi samaphiko ezinto eziphileyo elo lifikelela kwelo. Nesandi sevile ngakuzo nesandi sendudumo enkulu. Wandifumula umoya wandisusa ndahamba ndirhaka ubushushu bomoya wami. Saye ke isandla sikaYehova siphezu kwami siqinile yebangcwele ezilonge isandla sikaThixo sisephezu kwakho siyawahlezi. Yamkela yonke into ekwehlelayo ebuhlungu embi, kodwa ezilonge isandla sikaYehova sisephezu kwakho. Why not? You are a victim of everything on planet Earth. Sama noba sonile ungoni de uThixo asusanda sakhe phezu kwakho. Ndafika ke eTel Aviv kubathinjwa ababehleli emlanjeni oyiKebhare apho bebehlala khona. Ndahlala phansi khona insuku zasixhenxe ndimangalisiwe phakathi kwabo ukuthunywa kwesibili. Kwathi kupheleni kwensuku ezisixhenxe kwafika izwi likaYehova kum lisithi, nyana womntu, ndikwenze umboniseli kwindlu kaIsrayeli. Okwangoku ithetha kuthi Maxhosa ukuba uThixo usandenze umprofeti kwisizwe sikaXhosa. Okwangoku andithi okay, nyana womntu, ndikwenza umboniso kwindlu kaIsrayeli. Liveke ilizwi emlonyeni wami ubavuselele ngokuvela kum. Bangcwele, andifuni andizimisele andisoze ndithethe okuphuma kum. When I'm going to preach na ndithi Thixo, nxiba umzimba wami, thatha umzimba wami, phakela abantu ngawo, so that kungabikho nelinye ilizwi eliphuma from my understanding kuthethe uThixo ngokunokwakhe kuni, ungevi kuthethe bani uThixo. Wena ke xa uthe wamvuselela ongendawo akabuye endlini yakhe engendawo wofa ngobugwenxa bakhe, kodwa wena uhlangula umphefumulo wakho. Ukusukela ngoku uba uThixo undithethisile, waza wena ngenkani yobuXhosa bakho wathi yafika lento endikulumkisa ngayo, igazi lakho lawubuzwa phezu kwentloko yakho. Okamathikiza umntwana ngoku wenze ba ungakho kwanto. I want to leave no stone unturned. Kela kubuya ebulungiseni balo ilungisa lenze ngokugqwetha ndibeke isikhubekiso phambi kwalo lo falona xa uthe akwalivuselela lo ufa ngenxa yesono salo. Bungakhunjulwa ukulungisa balo elabenzayo, kodwa lona igazi lalo ndolibiza esandleni sakho. Iplentombi iplentombi yasezembula ubuntombi emntanam, ndicebisa abantu abasha Joel chapter 2 verse 28. Lixesha labantu abasha abenzwa abaprofeti, intombi nabafana. Nize nilinge athi uThixo ethetha, ningazi singaphambili. Senilinge wena mam athi uThixo ethetha, noyike nizi-undermine nizedele
delento okuyikhilelo yenzeke soze uphinde unwabe ube ligorha mntanami ukuzincama uzothetha ukutsho kukaThixo. That is why uzophinde uThixo aku-entrust ngomnye umsebenzi because uzawuthelwa from today. Abantu abaninzi uThixo ebethetha kubo baye bazedela abazisa imiyalezo kwalimala abantu kodwa bebexelele wayeke uThixo ubavilevelela into because useless. Mna ndodwa ungazi undoyike noba Sunday school my doors are wide open. Ndiyamoyika uThixo angathetha nangosana because wake wathetha ngeduki. And yiyo le tabethi, who are you to talk to me? uThixo ubephi uzothethe kuwe engathethe kum. What if bendingekho kwiposition oba angathetha because ndihlele esonweni? Akazuthetha uThixo ndihlele esonweni, uzothetha emntwaneni because ufuna inhliziyo ethi enyulu. uThixo uzothetha. Wena ke xa uthe walivusela ilungisa ukuba lengone ilungisa alona ke lophila ngokuba livuseleleke wena uhlangule umphefumulo wakho. Mina bangcwele ndinike isiprofeto ntombam ndizile i-40 days ngo-2019 nge-4 kaJanuwari 2019 okokuqala kwenzeke kanje. Abazalwane ngenxa yokunga-understand into zikaThixo kwi-crossover ka-2018 phakofo kwehle umlilo kwehle amandla kaThixo umzimba wami ndiyaphuma kuwo njengale ntombi. Ukuphuma kwami emzimbeni epulpit nabo abazalwana bezobeka isandla bethi mina madimoni ngelo xesha ndihlele nobawo uzondinika izinto zenu but uThixo bayasiphazamisa phindela kubo. Sendizile 40 days mntakampolasi lento endayizilela 40 days uThixo wayendikhuphe emzimbeni kwi-31st kaDisemba ka-2018 ndizobuya nezinto zenu. If nani ndiyeke ndalala epulpit naworship uThixo maybe after a certain period ndizovuka ndithethe yonke lento enge-South Africa nangebandla. Then kwafuneka ngokuthi ngomhla wesine ethi phinda ke because noMoses wathi ba amatye awuphule awuqala kodwa phinda kwi-40 days kwakhona ke ngoku sokusokola. Kwafuneka ndiqale i-40 days fasting ngento engandenza ndibuye nayo ndiphume emzimbeni ndibuye nayo. Ndike ndafika kutata ndamushwa ngabantu hle notata zandilanga zathi fire demon man futhi zamoya. Send fasted 40 days for the Church of South Africa and the government of South Africa. Ndabuya nesisombululo sebandla lase-South Africa nelizwe urhulumente we-South Africa ndathi tata after 40 days ndake ndahoya ngubani kunjani ebandleni ngoku kunjani elizweni ngoku. Why uThixo ebuya ngo-Africa back to God emkhomba kum is because xa wayethi mandizile i-40 days ndamlulamela ndayizile 40 days ndeza nempendulo kubantu basemzantsi abanenkani abandiphulaphula ngoku uThixo kwanothi madikiza carry out the message of back to God. So ndixela ngobantu noba ningayala le anantyala noba le ka back to God ningaphathalaza into endiyithandayo nawuphoswa ngumlilo inelahle. I wonder kulo antichrist ozokhululwa okhululweyo. I wonder kule witchcraft egcwele emabandleni egcwele
emisebenzini egcwele urhulumente nawuphila kanjani ningenalahle. Emhlabeni nasema kwesithathu sabakho apho isandla sikaYehova phezu kwami wathi kum sukume phuma uye entilini ndithethe nawe khona. Kunabantu Thixo apha kuni ufuna ukuthetha nabo kodwa bese desert qala. Kunabantu Thixo apha afuna ukuthetha nabo bengekho phakathi kwabantu. Nizokhushwa abanye benu esiqhubweni. Uthi uyayoyika ingxolo sometimes, uyayithanda sometimes. Uthi ingxolo xa nimdumisa uyayithanda ingxolo but kunengxolo uThixo athi ufuna ukuthetha nawe kanti ungxolelwa ngabantu abangekho kulento kodwa babehamba nawe bengekho kulento. Athi ufuna ukuthetha nawe kodwa amazwi abongamele wabantu abangekho kulento. Phuma esiqhubweni uThixo ufuna ukuthetha nawe. Condensation. Someone is delaying God. Oh, okay. There's an urgent message that umthala uThixo ufuna kuxelelwe. God want to use ngendlela engumangaliso. Uyithethile kumndimama lekuseni namhlanje. How I wish ifike kuye. Ayinguye yedwa. Baninzi abantu bamnebazisa uThixo. Now sala kube lula ukushiya umsebenzi. You may not be called to be a pastor, but kwi ministry yakho bayafa abantu. Uhlaleleni sithi sife. Ndithanda foto kokusibambalwa asisambi mamufoto ngesininzi abalapha namhlanje ngakuThixo anemessage yabo. Yasibangcwele kuba kungakhile. Ndema ndaphuma ndaye entilini. Ngiyayiva indoda ekuThixo. Kodwa ungaphumi before time. Ungaphumi uvama ntshontshela. Yenza sho. Kuba kwaba kuthethe mna. Ungaphumi ngokuthetha konke. Umuntu makaqine into esithethwe kuwe. Balimela abantu lobizo. Balimela abantu ukuphulaphula ukuprofeta. Isiprofeto
emlonyeni womuntu kuba kuthiwa sisiprofethi ungakhange wayakuthiwa lilona ixesha laso ingasiso sona but ixesha le-fulfillment yaso ingabi lilo, which means uphumuze kwada. Ngabe ngamahlolo manje phola as much uThixo ethi kunabantu ababanilebazisileyo, kodwa baninzi abantu abahamba ngamahlwahlo bayiphose ithayini kaThixo. Kumnandi ukubuza. Let me tell you ngam, baninzi abantu abanoPastor Boy iProphet site ngam, this essence of God ethi uphuma ndancinciza because I wanted him angathethi kuPastor Boy kuphela, athethe nakum namuntu ozophuma, so that xa seliphumile singabi kakuhle izinto ndingathi wawuthe uPastor Boy ngam. Kufuneka uThixo ungulo wathi kuwe, umkonarisa ngento ayithethe kuwe uThixo. Mamela, xa ndizophuma kwathishini ngo-2008 ndiye ndaresigna. Abahlobo abahloli bathi hayi Dixie, it's too early. Nam ndoyika ndayitsala ileta yam resigna, ndiyabuyela esikolweni ndatisha. Zange ndonwabe, ndaqonda uba ngoku nguThixo lo. Bendilila ebhafini xa ndiyesikolweni, I will cry tears. Bendonwaba after school, ndabuya ekliniki ndiyoshumana esitrateni ndonwaba. Xa ndiyesikole ekuseni, I'm crying nebhafini. Xa kubuya holiday bendityeba, iphele holiday ndivangele ndava kumnandi. Xa sifuna isikolo sendibhekile 2 days because my time was already up. Mamela, ndishiya sebubi esikolweni, ndingayiboni imali endiyisebenzayo, ndisebenzele lize ukuphuma kamnandi. Xa uphuma ubona uba ngoku ndingafa. Xa sokwayibona into engafika uzondibulala uthi jonga uThixo namsebenzi umuntu ongaphulapholiyo wandiyeka ndarisana wathula uThixo ngathi Thixo sendirisana kuba ndibona uba ndizawufa. Uthule uThixo uzothi usele only one day. Uyazi na abokuba njengoba uresigna uyothengisa insurance? Ndimbuze uThixo ephupheni uba futhi kube mnandi uthi ndithola insurance, which one? Life or group? Andiphendule group. Ndiyavuka ndisitapela ndingathi ndifunde kangaka sendiyitisha lephetheyo ndiyofuna abantu nge-insurance. Waphinda uThixo wathi hey vakarapho uthi ngoba uqala ukutisha madiza wanza ntoni ndindathatha insurance. Wathi eyiphi? Athi group. Kwakutheni? Wathi usisi ngoba ndiyitishana ngoku maniqale ngegroup in case bafe abazana nam ndingenamali yokubangcwaba. Wathi ke nam ndikunika ugroup mabangafi bengasindiswanga. You must know your calling. That's why uhamba vangeli ndixheko. I'm 59 years. Ndisahamba ngentente ndilale endaweni awunalala mntu ongathunwa ngophezo. Kwathiwa ndibizelwe imiphefumulo mabangafi bengasindiswanga. Number 2, ndadlalelwa ntoni? Ividiyo. Kuloo vidiyo ndabonizwa ibhokisi, ingcwaba. Ndabonizwa ingcwaba ndibadileyo. Kwabekwa umdiyadiya apho. Ndabona abantu abaninzi bedlala, bayatshaya, bayasela, bayajola, bayakhonza, bayathalatha. Then xa beza phaya umdiyadiya awubonisa uba sewungasengcwabeni. Then xa uyigame yomntu uthathwa apho bafihlelwe apho. Xa iphuma apho lompi emngconyeni kwathiwa bonke abantu bafa bangena kulo mngcwabo bengenaYesu. Uhlalele
inqwelo yam ungaphumi ngentshisakalo uzawubhidana nento thina bomadikiza kanje xa siphakana nento uyamkhweshina wawuthe wena not ezwini wathetha kumngerema wathi undilizele imiphefumlo mabangafi bengasindiswanga xa ndiphuma ekuvangeleni ndiva umnandi ndenze iwili kaThixo ngam ndizawufana ndifele emphefumlweni ndabona ipheko elizawuthi seligugile ethi Yesu uyasindisa uYesu uyaphilisa uyathanda uThixo. I'll die preaching the gospel of Jesus. Whether ilizwe liyavuma, whether ilizwe alivumi, I'm still gonna preach the Jesus of Nazareth. There's nothing I say about it. Magwala, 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 magwala. Nizawulamba kuhlupho lixesha lemiphefumlo ngunyaka we-soul harvest lo ngunyaka we-great commission othe waphuma akakuyinelise kulo nyaka kodwa magwala ngumeyi ngoku awunane-10 yabantu abasindiswe ngenxa yakho. Ndihamba isikolo bendisempindweni izolo ube khona nango nani sathi abafuna ukusindiswa ndithi tisha principal dana isikolo izandla phezulu nilandele thoba ntoni gogo no principal uyakumkela uzozibona ngomso uba usindiswe nyani na ayifuni thoba authority the principal deputy okay, that is wrong. Stand up, that's funny. Yesu kandema ndiyaphuma endilini nango ke kumi khona ubuqhaqhawuli bukaYehova obunje ngobuqhaqhawuli obuya ndakubonayo ngasemlanjeni oyikhebare ndawa ngobuso namhlanje that same glory is here tonight. That same glory awukwazi kuthetha ngoTakubhilo, awukwazi kuthetha ngoThixo kaTakubhilo uphume kuloo ndawo ebekuthethwa ngayo ngo-Africa back to God kusenjalo never. Khana uyibona sinekasi asijongeki yabona. Can you test that this woman namhlanje? Can you test that man? Uzobona phupha wakho uzawuphupha isiprophet ungaphupha amasele frogs. Witchcraft was a frog. Aphupisa nenyoka ziyafana ekuphupheni. Witchcraft yonke phoma ncedekisha ndoda yomzi ayiphuphe nendlu benecedekisha kuba ina glory. Hey, ube jonga mgcwele ube nento nje kuca kwakho ngoku kuba ngcwele ngoku xa ulalayo yiba nantoni nento yokubhala because usayisenza sometimes usole lento sininzi once uthi bathethe ngoku athi bawuvuka ngosa fresh ungenza izinto ubhale nexesha ledate njengam. I know everything utibethele kumna since 2004 zilapha ndiyabhala ezinye ayimemorize andiyilibali into ethele uThixo kum. Forget into ephuma kuThixo. What kind of a person? Ungumntu onjani ungalibali into ephuma kumdala ngempilo kapho uyoya ungafanga lekamthana ndibantwana xa nokufa mna
ayithathe kuThixo. I don't care about millions asikhona kuyo. I'll do what comes from God. Sister Valerie Mantwane, only 3 verses left. Kwafika umoya kum wandimisa ngeenyawo zam, wathetha nam wathi, yiya usivalele endlini yakho. Wena ke nyana womntu, yabona bayakufaka izitya bakubophe ngazo ukuze ungaphumi uye phakathi kwabo. Ndiyakulunamathekisa ulwimi lwakho ekhukamini lakho ube sisithembe. Ngabe indoda eyohlwayayo kubo ngoba yindlu enenkani. Ndakuthetha nawe ngokuvula umlomo wakho uthi ke kubo, itsho inkosi uYehova ukuthi ovayo makeve, owalayo makale, ngokuba bayindlu enenkani. Nam ndisho kuni ngo ovayo makeve, owalayo makale. Ngokuba thina amaXhosa sinjengoSirayeli siyindlu enenkani. Xa sivalayo, I wish noba ngumuntu sometimes into zikaThixo ozithatha light. I want to confirm on the 23rd of May 2025 I am launching Africa back to God. Namhlanje ndizolontsha kweli qhenge into ezawudla izizwe iqale kwindlu enje. Niva? This vision izawudla amazwe. All continents are waiting for something. Elontsha kwindlu enje. Jongani uThixo wenza ngabo ususe imphucuko. Okay, desamphukela uThixo. Ngoku uzawusebenzisa odelekile. uThixo akasebenzisa onomabhongo. Liphelile ixesha lonomabhongo obhongoshe. Uzawusetyenziswa abantu benhliziyo kaThixo. Akazukhangela ngokukhangela umuntu ukhangela umphandle, kodwa uThixo ufuna inhliziyo eguqukayo. I am launching kule ndlu inje something as a penetrate kumaholo agritters ilontsha emqhubeni. Kakade uyilumkela into ezalelwa emqhubeni. Zikhonyote khona amabandla amahle anesilika on a red carpet, anazanhleli xa ushumela bekho uwenye kodwa ashiyiwe kuzolontshwa uAfrica back to God emkhukhwini. Why? noYesu wazalwa phi? Esithaleni emqhubeni. Into zikaThixo asisebenze ngobukhazikhazi behlabathi. Unethamsanqa okulehoko. Wena ozikhuphileyo waza kulehoko, waza kweliphephe, waza kulomkhukhu ogcwele uThixo. Unethamsanqa. If bendinguwe bendingeke ndiyivumele ikuzandiphucuka into enje. It is well. With my
sibaleke sizolontsha njengomuntu womthetho. There are things we have to do. Sizolontsha namhlanje uAfrika back to God ephempeni, emkhukhweni, ehokweni, esiphaleni njengesamahashi. But we will be launching now. Siyalontsha ngothatha. Silontsha konke ipen. Konke thatha. Yabona thina sebantu moya. In case we live, sibhale date 23rd of 5/2025. Theme launching of Africa back to God. Emkhukhwe. Then if my signature now, so for the signatures, sign 1, sign 2. Father, God, signature. It is well. It is well With my soul. Who are making the oath. In other words, so we don't heavenly courts. See, gonna be heavenly courts. Also feel it. Also figure these signatures. Don't forget. After you feel it, also bonus of these signatures. Put on as signatures. Amazulu. Avuma angina yalontwa ivision kaThixo awayikhala ngoTata uBhengu yasayinelwa ngamadolo amathathu. So uyibona over to you. I respect your office. Siyalontsha ngoku. Noma ngisho le yam athethe manje. Egameni lenkosi uKristu Yesu Yehova uThixo wethu umenzi wezulu nehlabathi. Namhlanje iofisi yamaZulu emilisele phezu kwehlabathi isima kwindawo engcwele yobukumkane bukaThixo ngenhliziyo engcwele namazwi amangcwele. Sima kule ndawo sile Trinity sirepresenta kanye inyaniso kaThixo nobulungisa bukaThixo bonke.
njengoba kusenziwa oku sele kugqityiwe emazulwini. Kukhona izwi likaThixo elithi ndingqinisisa amazulu nehlabathi ukuba konke oku okutyikitywe apha namhlanje uYehova uThixo ukukhangela ezantsi emhlabeni uyakubona yaye ukuvile kuba yena ubona zonke izinto esenhliziyweni zabantu. Sekutshiwo kwathiwa nazo zonke izinto esizenzayo kuye zityhilekile, akukho nanye into efihlakeleyo kuye. Now le Trinity ime apha kule ndawo senza ubungqina kuYehova uThixo ba oku athe wakutyhila ngomntwana wakhe apha kuthiwa iPentecoste yesithathu ilapha eMzantsi Afrika. Umlilo kaThixo ulapha namhlanje. Ibaliwe le ndawo. Umlilo ke ndizonikezela kusenior wam. Uqala kanye kulomuntu onguye ekurepotwa icase kuye. Ujaji ufumana into esele ihluziwe ihleliwe. Abuze into bana uthini wena muntu uzomela lo mlilo. Then emveni koba uyipresentile icase yakhe anikeze iopponent irespond. Isawuresponda iopponent anote phansi ujaji. Then emveni koko abesele nikeza iaward. Sisenoxanduva ke tata apha kwabhukuqa uSathana kule Whitehall ebhukuqa kwihlabathi lonke. Kwathiwa thina sesiba nobulumko singazenzi izinto ezomtsala uSathana abuyele back kuthi. This is the second incident ngokulena yenzekayo yokulontsha again kuka Africa Back to God. Now njengoba simlauncha uAfrica Back to God sityikitile kule ndawo sisenza ubungqina. Ngamanye amagama sithi kwindonga zonke ezilapha kule ndawo koludonga lonke njengoba beselibona sina utata ekhohla ebetyhila into kaThixo engathi ayibonakali but ibe ikhona phakathi kwethu. Okukhuhla kwakhe udonga ube cleansa into ba ngoku kuzobhalwa kuzawukholwa umbhalo omtsha ongu-Africa Back to God ngezandla zakhe. Now ngokwenza lonto ukuqala kule ndawo sikuyo kwisixeko kwiphondo ndicela iAfrika ndicela ihlabathi lonke namazulu onke singqinile nathi kule ndawo sibeka isignature zethu sithi kuYehova uThixo wethu Africa Back to God. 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 Over to you. Masibonga kakhulu. Ndilapha namhlanje. Phaya endulo. Wayethi umuntu xa esiya entweni noba kuyintoni athi ngabe nilapho ngerake ngenamisebe. Ndilapha ngerake ngenamisebe. Andazi ba kuyintoni kubekwe ntoni kungani kodwa usomandla besazi okuba kuyintoni kungani. Ndibe ndingenile kwesi siphambuka siza apha only ngecawa emini kodwa ngokuxa kufuneka ndingenile kutshintshwa umbhalo lo bendibonile yangathi umbhalo othetha ngoba kukhona poultry this and that
yonke lento ndayibuza uba kungani kanti yonke lento ifuna uba ubungqina bungapheleli. Ngoba bekungawuphelela ubungqina engakhange abekho omnye oyawungqina. Kukhona into ethethwa intetha yamaTaliyane ethi subscripto caveat, let the signer beware. Uyabona xa udibana nomuntu ofundiswe ngomthetho akabuzi into yokuba where do I sign, ubuza uba why do I sign. Kumeke amadoda apha angamachule ukubiza loo nto, kodwa namhlanje akabuzi into ngoba konke kubekwe elubala udanalasi okufuneka kwenzekile ukuthabathela kweli xesha. Noba isiqalo sincinane, uEliya uthi kumfana khawukhangele ubona ntoni. Athi ndibona ilifana elingangesandla somuntu. Ubona ilifana elingangesandla somuntu. Athi uEliya kungabikho nto engako ebonakalayo. Ngoba abantu abafuna kube khona into enkulu ebonakalayo ukuze baresponde baphoswa bekho. Ngizocebisa abantu apha into yoba ungabi nguphosweko. Ndiyaqala umnyathela kule ndawo. Njengoba ndiqala umnyathela kule ndawo andithandabuzi ndinyathele ngecebo likaThixo. Ayikho nto enkulu njengale yokokuba kudandalaziswe icebo lobukumkani bukaThixo obuquka wonke umntu. I felt belonging ngale evening. Ndingene apha ndingena kokuqala but I felt I belong kule nto zothethwa ngayo. Now ke njengomntu ongena usayina into angayiqondiyo ndisayine apha into endiyiqondayo. I'm not technically part of what is being launched here. I'm literally part of it. Uba kuza kwenzeka njani akho kwam, kodwa umoya uyangqina ndihleli phansi into yokokuba in my tiny corner, noba igama layo lintoni, noba awulazanga, angeze kuthi cwaka. Noba singene apha singaqondi masiphume apha siqonde. Amen. Singabi ngophoswa. Uthi uEliya yiya kukumkani umxelele uba makabophe ehle angavincelwa imvula. Sinikwe into yokuba siphume apha nobudibana nabani, nobudibana nayephi, umxelele into yokuba bopha uhle ungavincelwa imvula. Ngoba icebo likaThixo liwile apha. Liwe yo liwile. Lento ndiyibona apha ndifunde lukhulu. uThixo ojika ozero babe ngohero. Zeros to heroes. Zero wins to hero wins. Singamagorha ngomyalezo wekule ndawo.
And akukho nto ibiyawusinceda noba besixelelwe ntoni ngalo myalezo ophethweyo wangomso ekuthiwa ngokuleyishwa ifoundation yawo. Andithi mana xa ibizawuwa ibithi qala phambi koba iwe kuqala kube khona umbethe owayo kuqale kulungiselelwa into yoba mayiwe not kumhlaba omileyo kulungisiwe umhlaba oba kwakhiwe uyawubaleka ngokwakho ukuba ngakhiwe nam ndimi apha ukuthi angeze nangaliphi ithuba ndithi mna ndasayina into engayiqondi andiyombe uyokusayina into engayiqondi apha njengoba ethi uIsaiah 1 verse 18 khanise sibonisa apha inkosi ibonisene nathi nam ndiyanqina okuba mube njani Mfundisi akaka uzozwa bantwana ngeyamini siyabonga kusinamandla ukuthi sibe inxalenye somandla yalento intsha oyiqalayo. Kudala osenamandla izinto sizijoyine siqwini, kodwa siyabulela ke namhlanje osenamandla ukuthi ezimbalini Thixo uthethe ngolu hlobo. Siyabonga ke osengcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba umkhonzi wakho Nkosi namandla selevelile ukuthi nguye Nkosi oza kuthatha lo mbono Thixo namandla ngathethekiyo. Baba somandla siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you, siyabonga ngakho konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakwethemba ke Nkosi, siyakholwa Thixo namandla ukuthi from this day onwards our lives Nkosi namandla Thixo ingcwele Thixo mkhulu kangaka will never be the same again, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Akukho nanye Nkosi lowayiqala wena Thixo namandla ungayifezi. Baba siyathandaza Nkosi namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray that you may touch each and every person that is here tonight. Somandla Thixo ingcwele ukuthi Nkosi namandla njengokuSamson wasibamba ibhunguthe Nkosi namandla wafaka imililo Nkosi emsileni yazo. Thixo namandla zahambe zobhunguthe zotshisa Nkosi iintambi zamaFilisti. I pray that somandla for the same fire tonight ukuthi uphume lo mlilo Nkosi namandla kuyodla iintambi zonke ndaha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, I thank you. Thank you, Lord, for witnessing him namhlanje and being part of me. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. You alone are God, and besides you there is no other. We exalt your holy name, God Almighty.
In the name of Jesus Christ of Nazareth. Cause wakho ngosinatha bakho ndawo. We know ukuthi ngosenamandla izawuliwa. Ayikho into yakho simakade ivela kuwe ngaliwayo. Kodwa kumnandi ngayo into bangaba wena Nkosi uba sembindini wayo. Egameni likaJesu Kristu waseNazareth. Thank you Lord, siyabonga Nkosi. Amen. Asifanelisa ngilufefe. Alwabo ufefe uthando nomdlalo wengcwele bungaphumula phezu sonke kuthe kusemaphakatheni. Amen. Thank you Lord, siyabonga Nkosi. After Sunday school,